İşğalcilerniñ provokatsiyasına yol berilmedi. İstanbulda Türkiyeniñ İstanbul Sport ve işğalciler teşkil etken Qızıltaş futbol taqımları arasında keçirilmesi planlaştırılğan futbol yarışı ötkerilmeycek. Bunı Meclis reisi Refat Çubarov ayttı. Onıñ sözlerine köre, Türkiye vatandaşı Ünver Sel işğalcilernen işbirlikçiler ile İstanbulda aqiqiy qırımtatar taqımı oynaycaq dep Türkiyedeki cemaatnı aldatqan. Provokatsiyanı toqtatmaq içün Meclis ve Türkiyedeki dernekler işke kirişti, olar atta yarış lâğu etilmesi talabınen İstanbul taqımına mektüpler yazdı. İstanbul gibi bir yerde futbol oynaması ve bundan futbol oynayan takımın dünya ambargosunun tesirinde kalacağını uyarısında bulunduk. Herhalde bu uyarılar dikkate alındı ve futbol maçı iptal edildi. Nasıl Kıbrıs'tan bir futbol takımı İstanbul'a, Türkiye'ye gelip bir müsabakaya katılamıyorsa, Kırım da aynı şekilde uluslararası ambargonun olduğu За всім цим стоїть російська пропагандистська машина, яка буде використовувати цю інформацію з метою визнання Криму російським. За організацією стоїть така особа, одіозна особа, як Унвер Сель, і тоді все стало зрозуміло. Це відома особа, вона відома в кримсько-татарській діаспорі, дуже така одіозна, тому що він прихильник російського світу, російського міру. Да. Але ж ми всі розуміємося, що буквально б одразу, як тільки би почав би відбуватися цей футбольний матч, росіяни би на весь світ заголосили би про те, що, мовляв, ними вже подолали вони міжнародну ізоляцію, Туреччина визнає анексію Криму, в той час, коли десятки кримських татар сидять по тюрмах. Dünya qırımtatar kongressiniñ baş kâtibi Namıq Kemal Bayar aytqanına köre, işğalcilernen işbirlikçiler ve Ünver Sel rus teşviqatçıları içün İstanbulda Qırım aqşamını da keçirmege istegen, lâkin derneklerniñ ğayreti ile böyle merasim keçirilmesi de lâğu etildi. İşbirlikçileri keçirecek edi bunı. Kimnen keçirecek edi? Türkiye'de okugan, çalışkan, Kırım'dan kelgen vatandaşlarımızla böyle bir gece yapacak edi. Yarın gece. Onu da iptal etti. Kırım'da Rusya'da işgalciler nasıl yahşı şeyler yapar hep. Bu millet televizyonunda gelen bir pislik var ya, o pisliknin yapılan videosunu çıkartıp oyunlar oynatacak ediler. Halk oyunları, müzik. Bunlar ne göstermek istediler? Bunlar şimdi Türkiye'nin bu Kırım'ın işgalini tanıdan meşrulaştırmak istiyorlar. Fakat Türkiye tanıma işgalini. Onun için de buna çalışıyorlar şimdi.